Zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces peb yuav rov qab mus coj pob kws dua, tab sis mas no peb thauj lawv cov qhiav no lawv tuaj cog ib qho qhiav ces no peb thiaj thauj lawv qhov qhiav thiab peb thauj peb cov hnab pob kws, plaub hnab pob kws rau saum no. Ces hnub no tus niam tais dawb nkawd ho tuaj nrog peb cog thiab no ces tej zaum pliag nkawd tuaj nrog peb cog na, tab sis mas nkawd tsis tau tuaj, nkawd nyob deb ces no nkawd tsis tau tuaj ces peb cog ntej ces pliag nkawd mam tuaj tim teb na. Peb rov qab mus peb lub tsheb mam aub no dua xwb. Ces peb tuaj txog teb os, peb yuav no do cov niag noob pob kws no coj mus cog na. Coj muab do me ntsis tshuaj rau tsis tsam ces kab tej noj noj ces muab do me rau ces mam ev mus cog na. Tus me yog tus do na. Peb tab tom do ces peb cog pob kws os. Peb ntim ces peb ntim rau peb cov hnab sev ne peb cog nplej no, ces peb mam li coj mus cog na. Cog ib hnub mas tes liab ploog xwb, kuv me do zog kuv me sab tes twb liab tag li os lawm. Me koj hnab sev ko mas zoo nkauj tiag li. Koj ob lub ntag. Los. Nim peb cog nplej xwb ces peb ho xaws hnab sev thab niam txhua ces kuv me no hnub no peb tuaj cog pob kws no ces kuv me thiaj li xaws ob lub dawb no ntxiv, ob lub no ces kuv me xaws. Zoo nkauj tas tas. Peb tuaj txog na, ces peb ho, peb do pob kws ces peb tab tom do tau peb kawm pob kws hauv no ces peb yuav pais cog pob kws, do pob kws tag ces tes liab tiag tiag. Kuv me nkawd muab cov niag hnab sev no npog tag rau lawm. Ces peb yuav npaj pais na. Hnub no ces twb tias tus niam tais nkawd tuaj nrog peb no los twb yuav tuaj no ces ho tias lawv ho muaj hauj lwm me ntsis thiab no ces ho tsis tuaj dua thiab no na. Ces peb yuav pais cog pob kws os, nrog peb pais na. No na, peb tuaj txog teb ces tab tom npaj ev leej hnab noob pob kws pais cog puag tim qhov liab puag tim tshav kub tiag. Kuv phob tab tom pais, pais nrog peb cog pob kws na. Peb cog pob kws ces peb cog sib raws no xwb na. Ib tug pais ntej ces ib tug maj mam lawv qab no. Tiam sis mas yog yus cog li no ces yus ho mus txhua txhua lub qhov tsis tshua laib ntes ces zoo nkaus li nws ho qig dua thiab xuas mus cog xwb ces ho qig dua na. Tsis zoo yam thaum kuv me lawv xuas hlau cog lawm thaum ub tsis tau paub ces cog hlau ces qab qab tas zog na ces ho mam mus pov nplog cog sib caum thiab xuas hmuv cog no ces mam li kawm los cog ces ho cog hmuv no ces ho ceev tas zog na. Ib hnub ces ho mus deb deb lawm ho yog xuas hlau cog ces ho mam khaws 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 ob peb thib mas cog ib lub qhov no ces ntev ntev ces tsis qig ho cog li no ces no qig tas zog na, nkaug kiag ces rau loob kws rau ces pais xwb ces cog li no nws ho tag sai dua na. Leej twg ho tsis tau txawj cog li no los xyaum coj mus cog na. Ho yus tej zaum tsam no ces nrab ntau nyog cov txawj cog li no lawm tab sis mas ho tsis paub tias cov nyob rau qhov lwm qhov ho puas txawj cog li no. Ho peb cov nyob rau yav Noom Hej no ces peb yeej cog li no xwb nawb. Txhua ces cog li no ces zoo maj mam mus no los yus ho tsis tshua sab thiab yus ho tsis tshua laib khoom no coj mus no na. Ho yog tias yus xuas hlawv cog ces laib khoom qis thiab laib khawb khawb ces sab sab tas zog ces coj li ntawd tsis tshua qis ho yog yus cog li no ces ho tsis tshua laib khoom thiab ces yus cog ib hnub los ho tsis sab npaum li cas na. Yog xuas hlawv mas ntshe xyov ntshe yuav sab heev li, tab sis mas peb ho xuas hmuv ces ib nyuag qhais zog na. Peb ces tsis muaj leej twg tuaj pab peb ces peb no tsis neeg cog xwb. Hnub no ces kuv niam tais nkawd tuaj no tab sis mas nkawd muaj hauj lwm ces nkawd tsis tuaj ces peb thiaj li tuaj cog peb xwb na ces peb ho rau leej tuaj cog xwb os hnub no na. Hnub no ces kuv me lawv haiv neeg thiab tab sis mas ho tshav kub kub thiab lawv ho yuav mus ua lawv li teb no ces thab muaj neeg tuaj nrog peb cog pob kws ces cia seb tag kis puas muaj neeg tuaj nrog peb cog na. Tag kis ho mam hais dua seb lawv ho puas khoom tuaj no. Hnub no lawv tsis tuaj ces tsis laib los kav liam peb lam cog phab no seb ho puas tag phab no li cas, tag kis haiv neeg tuaj cog ces seb ho puas tag phab sab nraud na. No ces ua yog sab tiag tiag li os lawv. Qhov tuaj txog nqab teb xwb twb kub li kub li no, xyov ib pliag yav yuav tav su ib ob moos ntawd thiaj mas xyov yuav kub npaum li cas li na. Tsis paub kiag li, ntshe yuav kub heev li na. Peb khoom no los tuaj nrog peb cog na. Tsis muaj neeg li mas cog tsis tag li os lawv. Peb khoom no ho tuaj pab peb cog na, peb tseem qhov pib hnub no xwb ces ntau ntau tas zog ces cog tsis tau tag kiag li na. Xyov yog hais tsis laib neeg mas thaum twg thiaj yuav tag tsis paub li na. Yog leej twg ho khoom no los ho nrog peb cog thiab seb ho puas tag li cas na. No los lub caij no ces lub caij liaj teb ces neeg maj maj ces nyias mus nyias li teb ces haiv neeg los tsis muaj neeg tuaj nrog yus cog li na. Tshav mas kub tshaj plaws li os. Kub kub xwb ntshe ib pliag ntshe yuav sab heev li ib pliag. Tav su ntawd mas ntshe xyov puas taus li na. Kub tiag tiag li os. Peb ces peb cog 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 pais ib kab deb rau puag tim, peb ho mam rov qab lem rov qab los na. Peb pob kws mas sab tshaj plaws. Tam no mas peb cog pob kws los txog pem toj pem no ces sab dhau li os lawm ces peb ho los so hauv dej thiab me ntsis ces peb mam rov qab mus cog dua lawm, sab tiag tiag. Peb los txog qhov no ces ho ib nyuag nkawm ntxoo me ntsis ces peb thiaj li los zaum ntawm no na, los zaum ntawm no no so zog los koj txhob sab. Sab tiag tiag, ob peb hnub no ces thiaj txawj tshav kub tiag tiag li na. Tshav kub tiag tiag, ob hnub no ces tuaj teb no ces tshav kub tshaj plaws lawm. Peb ces nyuam qhuav cog los txog ntawm no cov hmuv ntawm no xwb, tshuav tag nrho rau phab tim no tsis tau cog lawm, cog ib hnub no ces tes liab ploog. Peb cog, cog puag tim tim los na, cog kiag puag tim ntug puag tim no los rau ntawm no. Tshuav ntau kawg nkaus thiab, thaj no yog thaj me thiab na. Tshuav thaj loj sab nraud thiab, tsam cog ob peb hnub ntxiv mas thiaj tag na. Tam no ces peb los noj mov na. Hnub no ces peb ho hau me ntsis taum noj thiab peb nqa kua taum tsuag tuaj noj xwb, tuaj tim teb no xwb ces tsis muaj tsis noj na, lam noj zaub rau dig xwb. Peb ces niaj hnub tuaj teb xwb lawm. Hnub no ces peb ho cog pob kws ze ntawm tsev no ces peb ho rov qab los noj mov saum tsev no na, peb tsis laib noj pem teb lawm. Tav su ces tshaib plab ces thiaj li los noj mov na. Peb ua teb ib tav su no ces no, tsam no mam los noj su, tsam no twb yuav txog 1 moos lawm. Tam no ces peb ho yuav los cog rau phab no na. Tas ces peb cog puag tim os, tab sis mas peb cog tas los rau nrad, kuv me lawv nrad lawm ces peb ho yuav cog los rau phab no no na. Saib mas kub tiag tiag lawm, zoo qhov es cov cua no ho txias txias ces thiaj li tsis vaum vaum heev xwb na. Yog cov cua no sov sov thiab mas xyov yuav ua cas tau teb li na. Tag kis no ces peb ho cog tim txij tim ntawm kuv me lawv no mus rau puag tim no na. Rau tim qhov teb laib tid ces tsam no tshuav qhov ntawm no tsis tau cog ces peb ho yuav los cog qhov no. Peb los cog phab tsis tau cog no ces no tag kis peb ho yuav tuaj cog rau cov pom me ntsis me ntsis puag saum no na. Cov saum no ces yog cov peb tsis tau cog. Peb thaj no ces no tej zaum hnub no peb yuav cog seb puas tag thaj no li cas na. Ces peb yuav cog sib raws puag tim kuv me lawv tuaj tid rau tim no na. Peb cog ua ib kab xwb, peb cog sib raws maj mam sib raws ntawd ces ib kab zoo nkaus li nws dav dav tab sis mas yus cog li ntawd ces tsis nco qab ntev xwb ces yus twb ho cog los kawg tim no na. Nej caum caum saib peb mus seb peb ho yuav cog pob kws zoo li cas os. Peb ho cog sib caum sib caum ces peb los txog tim no na. Cog ces cog li no xwb os lawm. Tshav kub kub no mas kub nrab qaum tshaj plaws li na. Xyov yuav ua cas laij cog dhau hnub no li na. Tsam ces lub caij no ces twb yog caij ntuj los nag tab sis mas yeej tsis muaj ib kob nag li ces kub li kub xwb os. Lam peb cog pob kws thiab cog nplej rau xwb na, twb tsis muaj nag li ces xyov pob kws thiab nplej tuaj puas tau thiab tuaj tau los xyov hlob puas tau li os. Tshav kub dhau li tau, twb tau ib hlis ntau ob hlis no los tsis muaj ib kob nag los li ces av qhuav qhawv xwb na. Av ces yeej tsis no muaj dej rau li, tsis muaj ntuj nag ces av qhuav qhuav tas zog li na. Cog ces yus av mas tawv tshaj plaws, cov no ces yog cov niag av, nws yog av nplaum tsawv ces laij tau ces nws ua pob thooj av loj loj tas zog no ces cog nyuaj kawg na kab no. Kab no cog nyuaj dua kab sab tid na. Kab no ces ho yog cov niag pob txha av loj loj ces laij tau ces nws ho tsis tawg av mos mos ces no kab no cog nyuaj zog na. Tam no ces peb cog yuav tsaus ntuj na, sab kawg nkaus li os lawm. Peb cog ib hnub no ces nyuam qhuav yuav tag thaj teb no xwb na, tshuav qhov me me pem no. Peb tsom cog kom tag qhov ntawm no, ces nyaj peb cog tsaus ntuj no ces nyaj tag lawm os. Peb cog puag tag kis no los txog tsam no mas sab kawg nkaus li lawm na. Sov mas sov tiag tiag, hnub no ces thiaj li txawj kub tiag tiag li na. Hnub no ces twb hnav tsho tuab tuab xwb los nrab qaum ces twb yuav cig nplaim li sub lawm. Sab kawg na, peb cog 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 ib hnub no ces sab tiag tiag li os. Peb cog nto ces peb ho zaum me ntsis ces twb tsaus ntuj thiab ces peb ho yuav mus tsev mus de zaub nyuj thiab ho mus thov peb tug kav tsawb tau pub npua na. Hmo no ces kav tsawb ho tag ces yuav lawv mus txiav peb tug kav tsawb thiab na. Peb cog tag nrho puag tim tuaj, sab kawg nkaus. Tag kis ces peb ho yuav tuaj cog cov puag pem no na, cov puag pem tej pem no. Rau puag tim no peb tsis tau cog ib qho li na. Ces peb nyuam qhuav tuaj pib cog hnub no xwb ces qhuav tag thaj no xwb os. Tus twg rov qab tau tuaj cog mam li thaij rau nej saib dua na.